moncho murigereria Ukisi FM Digital oyo no mugano o Jared Mugambi okuruti sema sirisha nyari bari masaba county ya Kisii oyo no musai oiteira mangana mangi kigima ibuna gendrete kunya kudigie miremo iga niga akoreta masomaye umwaka 2010 yongo obedire isiko asegeka kyange miaka 13 buna abantu bagendrete kunya kudigie miremo nere nagendrete ko yerigie miremo iga nabongo iga serikali yatabanga nechikurika abarimu abaguchiko konya gwikira ni murubirio OCBC ane mona se school ya junior secondary nere na enyorira ribaga akakorigwe interview akaba shortlisted na indega ebintu bya ya masakara ya masomo narigeretigwe korende ekabanga negesie kebe nabwata ama mocho make aseke bandikiaye ayorirete nga akaganya gutwara baki affidavit go supporting ama mochaya narororo korende nabari gucha gwanchiru konyore mirime yiga yatabanga nabwatetie engane yiga bakagaikaga ari sio bisichie chisemi chiseme semi yasakorwa akaina na masakara ya karigererigwa akabeku bake meuri agatabigwa ngatigaganye umu sub county director yori goche kurigereringa engane yiga yabwati gubune bwenerete korende gende sieke bo moncho motegererie segento gwichania somugano yiga igete bake etageka yo mweri kabisa igenete ngonyorire mirime yiga korende agatabigwa senencho amasakara ya masomo goseke bandeke kya kibwata mamocho tiyari kunyarikana nyore emirime yiga no nyikabwate affidavit igonga to chiandare kabega iga ikomwerio unyari kuigwa aye mu gako yiga iteire asamarieta ngorokwa Mugambi Jared yekoro Mugambi igonkorukorwa ekenyuru kya getacho ekike gotoka ensemo yakiamu kama friends kiamu kama bunge kiyiga igere nyari bali masaba county Kisii county. Okay mekere ngobate Jared miaka mbwate 39 tutara chikogendo mugano ugo imemono inkyo gukora sai asebo na iga yongo kore biashara bya boda. Okay araria asense mi ya friends chituka njeno mwalimu no atinda aswe payroll. Yes igona akorete 2010 na graduated korwe school ya Musorioti twabutire isiko myake yonse tokorie gachi lakini ntori konyora sababu ene tori konyora mirime ntobwati ande muntu obisi uratokonya irinde na into twikire mirime sababu ende yakabire nkorigereria nebesa ria akiria nchiru irindo muntu agweti umuranguma umaega aso bwenge wetero konya korigie mirime yenga kientambe system ya education igachenja tugatwarerie nkoro tukorokori type of education was system of education. Yes na bono tubwate ngai gorugu new type of education yuwe gorugu CPS bono nyuma tutaranyore gasi ya masomo ya gatonyora gekabanga muntu nde bwensi okorete P1 serikali teri kumutambua ngonya ta kwenda upgrade grade yake elinde achikonyore gasi gekora bona masomo achenjiri ali akuru kwa outdated nya saya rumu yage kambere gakongu tukamanya ngobwari mwobo bwabeiro bosa ora basade nganyora basani bagankonye birangari bagantina butugosire fees inonya kere nene elindo so eli mutume onyagwa kana ngenge na bakonyora kwakorire ntuma abwe birangari liebinya saya gakonya abantu na njaga nkonya nganja chibasi kigatoka ngaenda burabu TTC ngakora buyana akora ngakora nsemesho bona karotwa kora masomo aya nande yaikeire ngakinya saya kurigeringa abantu abatuumire gasiye yale ngande muna bale gototebi bale tenga tukura masomo aya ni tujo som junior secondary school lakini tichieti ko babo ebintu bikaenda maminja bono le serikali yajitega kolege ntukuru recruitment abwasi yale kolika chinse amombali mbali osibi wango mbali asense amoyane igo bali kolika abalimu ba primary permanent na junior balike interns na permanent. Okay wagacha bagana unsirenda serikali iri tukoligaika tugakora application tugakora kurwo ngacha nganyore message ngaba shortlisted ngairu interview mwari gukorera chi interview echi interview twakora Masimba constituency. Okay after tu akorire interview ngacha nganyora na beire selected
ngochikorigeria chi point chiane nganyora ng'ani inche narenge etware babere tware ng'anete chi point 83 aye na ng'oyo inche nomosubati onde koruchonia okoroka Madam Fera. okay From there tugatebi guntu bono otokorikwa permanent tuganye egento gekorokwa form tuchase tukacha tugakira keiga tukanyora message egotorangeri twenda masimba gochase form eyo itukokerire arenge ritukerire arenge Jumatano chitariki 2 osema tarehe moja mutinyo January mutinyo January after twigete masimba tugatebu ng'ayaya twakorete mistake yokubarangeria ororo mutakeiru mwende county enyene mochigo chasera ororo ase obwenge tugatebu tobogoria originals tugaika bosongo buya ayuere county yaito lakini at the end of year tuko ntwachigokora sababu etwatakeiru tobe amo nomusabu county director ito manyene oyubono utamanage utaikiranite finally tukaira nanga tukanyora message yagototainga emoranye monyora angi yaye yarengeri tukoria aramisi aramisi bogakia unarende kasi yetu konyerigirende kikwanyonyorire turi gusireki egatoka tuikire county saa 2 nomusubati oyo ekora arenga bono bune partner yani ikatwara gokonya nebirangera ligoikire nini okay togo ikarende chinsa chikoba igabuya igasaina iga county director agacha no mokonyo geko bono mokonyora chi form echo muichori kumutara ichori mogochekie bintu byeno naende biba confirm dibuya bibe kumuri ori bweka we county togo korabo konyora twairu ndo ko checklist ne yogotoya order ye documents cheito muna chikwenda tuakora korwansa mejo checklist ne bwate section yende ekobori institution kiwatometu egatoka ionatometu ria isoy no bwate document icho document ye kino bwate kiramo asama okani nchiri cheche buna chiricho igombwate bintu bune TS number ne bintu ne certificate chia koru rebo ya primary secondary mpaka na chitako kora upgrade beyond no bira originals plus their living certificates kiale buna ebintu biko ba supportive zijui materials after quality kiro permanent oikoigore account beyond nimbwata achabo chipangi plate kerege nto nabwata bialenge tayari konyora na nchiru kereba go cheki ugasangi gwatumirwa arari konyora na tumiruria isoy primary school oroba sudden tugaje tugaikire kipindi kia omuiso ekikiarenge oikabono we form chase then from there the following day and report your school eyu rirube lichagocha baadaye tukana ne bintu byitorende bichiko toletera form iguru omuntu tokwena na ne sub county director yuko kupita maritimu Nairobi forward which say county director from there akeigo kitukonya kokosori ne madam yeyenga twanyolire gas era alende tororo mu sub county director inande kuirana na makaratasi koboko mukwanire nganotora tukapa tekora tali mugusi ante abinga there is something which is going wrong mobolinga kinjembwe nkende kiya ante abinga ya ebintu byago byabere nalified wetera esababu yangete ekebande kiane mwaka buko iboru nechiribing ngambiri koigwanana esekego wetera nabwatite kebande eke pira chiribing ekaro abantu abo bakubwati banda bachete getuo yeito bachita mobile ngakwana tu mistake yeyo ekaba eina maete mapema ngaenda ngaswege ndiko kuya David elendo mobso irenda karo antebi gonka moboli muri geti paka se message nga goikwata achi David in case okonyore bintu bya bibwatera agante nga ya kana se mianga tuliko nyara ngomoboli David ninkie gwe inkia maana divination ye David is a supportive sijui document it will support any mistake it will appear in any document professional document kumuntu agotwara
nkamuburi mbia mono inki ngokora ngaya bono twarangeirie omonto omwe nkamuburi nabo kontebio togonte inki the way forward positive na inche manya ngaya inki ntakeiru nkore ngwanya nekebande ekemanya inki ngokora nye kunyarekana libaga liane konyore egasi era nkongundi enda agante ng'ore twakire esime ngomuburia usuni ng'aki yanyarekana bwango okorera abu nganyora ng'a abantu bamusingirire mono ngochiko mokwanero stop finally agachagantebi nchirendete iyo iganda ochoche paka the next replacement omuburi next replacement rende ninkamaete ng'aindie kare naende gente kengeri kombere getio obwango obu ngwakera omoibori n'ebinto biachenchiri igu buna natebi gwobisia moibori tegena agateba goika achene king'a amang'ana ayo achenchiri narigeterende kamwira baka omoasi omusub county director oyo agateba ng'a already baikire korangeria omonto tokobori mbwangoki one kworo king'a nechibesa thereafter mane igo nomonto orure ebesa bamufixirie etageka ritang'ani konyora kibuna mwachagete process ritang'ani asimwirite amasakara atikoba verified ara cheki guritang'ani ngwabo tebe tubunga muchando ndo bonsi nora asichi document chao ya muchando tintebiu gekogera mbabige tubako mulinga ebinto byane mbiyabire nonche nkaremanga bono kebe iga kimbe getikere gento muchando toyo gochikonyora igo muchando gochite gotoka last minute kere goikire bakaso mu sub county director bono muchando yo nyorete after ne tire na etire osindo chenda tebe na asiri na ikirenga mwelio ikorwerio nagotebeti itho murigi gose no bisi mukwanire igori ng'ane igose anything yaya korweri tarandigia na inche bono ndatebe ng'anche ne ng'ondi yaya karandigia nteinga ekeneke nkiabe tokoba twarenge bisi gobwena tokore iga na iga ge story yibuna gukandeti gari ngari bageri achire mang'ana yuno ereta nankane tie story iyo mang'ana ayo erere igo inche tinchie tinkore kende nachiete ngang'ora kenda nonkoragira tindagire tinkarara nganyanga na marigo ga konyagocha nabo kabono mambi na inyoranga ntubwate omochairman kuruge nyorokiane o CDF na rangande nabwate linki gochia somo kupo yole machogo yole ministry ya education ande nankonye birangeri ebyo turuere a connection inaba ara mwakire simi anda nkonye birangeri bwango nyuma batarasieka amabagaya gekora ndara atageiru kwera Jared timetingo kugani kwa gigoro yengane yiga yonsi ne kyoganiti ukugani kwa ni gusamaganiane namenyire emyaka emenge isuka amuri mus approaching 15 years kuganye gasi nyasaye kang'ancheire ng'enga kienero nari konyora lakini okoranga birecha gose saitani wetire nari wanja machogonya kaigwete riogieri onye kaigwete riogieri gosonya ndorire njera indi ankonye birengererio libageri riane ndirane riguna inche ntoerero bongo that's why nachaga kostakan konywe birengererio ande tintwale birengererio bibe ntwale birengere na inche bitwereru gekora mambi nenganetie obugima goika bwendera inere ng'ana ndakwana yo mwisho Bimono sana Jared ngigenete aba busekuru bizari ria Chisemi na gwatabaga igo muwaziri umusikeze kelima cyo ngane na be kumwikera tigange gene ngano nyoro bokonya sengane igo mwanchu murigirerio Kiss FM Digital mbia mono sana onye korege igo wikegere ke gatwa koriro mugano yogabu mbia mono sana asoko gendera kuyobwatia na gendera kubwatia channel ya Kiss FM Digital ikarabo tukoyo koriro mugano yiga bo masawi yokoro kwa Jared kuruchise muchirisia nyari bari masaba ngagirete ngabo bisabe Chisemi onye mwigure ngane yiga tigange gene ngana chikonyoro bokonyi mbia mono sana mwanchu murigirerio onye tora subscribe eneke wa subscribe ri senyencho botambe ime Kiss FM Digital na boto koretere megane nkabune yega na inde konekinga abantu baite isko gaiga eri ogire ino ko igwekarire ko bwato mugano ngabune yega etogo konyora senchira ya erengiya kwanyara ko igweka na konyora bokonye asera nyarikane mbia mono sana iretera ningoro ko purity nyangweso tigatomera nekero kende ime ye channel yega